Tenceremde kaynayan 4 litre sütüm var. İçine bir çay bardağı. Şöyle gözüküyor mu? Şuradan tutsam. Şöyle bir miktar limon suyum var. İçine döktüm. Şöyle bir miktar yoğurdum var. Kaşıkla biraz açtım kıvamını. Onu da döküyorum. Şu an ateşin yanıyor olması gerekiyor. Ses olmasın diye kapadım ben. Siz ocağı hiç kapamayın. 2-3 dakika içinde peynir olacak. Sütün kesilmesini bekleyeceğim. Ocağımı açıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Kesilmeye başladı. Daha fazla karıştırmayacağım. Bekleyeceğim kesilmesini. Peynirim hemen kesildi ve 2-3 dakika kadar da kaynattım. Hepsini tabağıma alacağım. Tabağa aldıktan sonra bunu dinlendireceğim. 1 saat kadar. Çünkü tüm suyunu bırakması gerekiyor. Sulu olursa olmaz. Cheesecake'in peynirli kısmı çöker. Hiç su kalmaması gerekiyor içinde. Suyunu süzdürdüm şöyle. Kenarda bekleteceğimiz suyunu bıraktıkça ben suyunu dökeceğim. O sırada da cheesecake'in tabanını hazırlayacağım. Yağlıyorum. Şöyle bir miktar yulaf unum var. 180 gram. Yulafı evde un haline getirecekseniz içinde tanelerin kalmaması gerekiyor. Aksi durumda dağılır bisküvi harcı. Güzelce çekin blenderda. Pekmez. O da böyle bir miktar. Keçi boynuzu pekmezi bu. Aslında ağır olur diye cheesecake'te kullanmıyordum hiç keçi boynuzu. Ama çok güzel oluyor. Denedim bunu da. 3-3,5 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ama kullanacağınız zeytinyağın aroması, ağır bir aroması varsa zeytinyağı değil Hindistan cevizi yağı ekleyin. Benim zeytinyağım çiçek gibi kokuyor. Rahatsız olmuyorum ben. Ve zeytinyağı ekliyorum. Kaşıkla karıştırdım böyle. Bu arada peynirin suyu biriktikçe onu da döküyorum. Şöyle kıvamı da gösterelim. Hadi düş. Elinize yapışırsa biraz zeytinyağı kullanabilirsiniz. 4 kaşık zeytinyağı sanki daha iyi oldu. Hamur biraz daha böyle yumuşak oldu. Daha kolay yayılıyor. 3 yemek kaşığıyla biraz daha zorluyordu. Bardağın dibinde kalan pekmezi kullandım. Şöyle yapışmadan üzerini düzleyebileyim diye. Ya da zeytinyağıyla da güzel oluyor. Şöyle. Daha iyi oluyor zeytinyağıyla. Tamam, bu hazır böyle. Peynirin biraz daha suyunu bırakmasını bekleyeceğim. O sırada da bu kurumasın diye streçleyeceğim. Peynirimden su gelmemeye başladı artık. Şöyle. Biraz üzerine bastırdım su varsa çıksın diye biraz önce. Şöyle yaptım.
1,5 saat kadar beklettim ben. Şunu da dökeyim. Burada 600 grama yakın peynir çıkmış. 400 kullanacağız. Böyle alıyorum bir miktarını. Şu kadar peynir arttı. Bunu peynir olarak tüketebilirsiniz. Dolapta açık, kapaksız bir şekilde durunca kaşar peynirine benziyor biraz tadı. Çok güzel bir peynir oluyor. Ayrıca buzlukta da saklayabilirsiniz. Çıktıktan sonra herhangi bir bozulma olmuyor. İçine tahin ve pekmez ekliyorum. Şöyle tahin. Pekmez de katıyorum. Şöyle pürüzsüz bir kıvama geldi. İçine 3-4 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı. 1, 2, 3. Şöyle buçuk olsun. 4'e yakın. Burada zeytinyağı olmaz çünkü Hindistan cevizi yağı oda sıcaklığında katı olduğu için dolapta da katı bir formda, ama zeytinyağı geç donuyor dolapta. Günler alıyor donması. Harcı aktarıyorum içine. Şöyle iyice bastırıyorum çünkü boşluklar olunca dilimlendiği zaman güzel olmuyor görüntü. Şöyle yağ batıracağım. Düzlemek için. Dört yemek kaşığı yağ kullanmış oldum böylece. Burası pekmezle daha iyi oluyor. Hatırladım şimdi. Alt kısımda yağ, zeytinyağı ile daha iyi düzleniyordu. Böyle yapışmıyor. Bunu dolaba atıyorum. Minimum 8 saat bekletiyorum. Streçle örttüm üzerine ve bu tatlı minnoş şeyi dolaba gönderiyorum. Yarın devam ediyoruz.
Aşırı iyi. Çökmüyor. Taban kısmı çok sağlam oldu. Zeytinyağı 3 kullanıyordum ama 4 kullandım bu sefer. Daha iyi oldu sanki. Afiyet olsun.